Haleluya. Bigeze badutera inkuru y'umukobwa ngo yari yakijijwe, ngo uwo mwana w'umukobwa abantu baramwitiranya. Hari abantu bitiranya abandi mugahura bakibaza ko uri umupagani kimwe nabo. Sababwiye ngo ngiye ntabwo ndi umupagani. Ni nko ko hari ikintu jewe nama niyumvira. Umukobwa yakijijwe yubaha Imana agaca ahantu akumva ariko aravuga ngo uri imbwa yo muri quartier yawe. Uri imbwa yo muri quartier yawe. Hari undi yayivuze mu Gifaransa neza, abwira umuhungu ariko aramuhamagara aramubwira ngo tite trompe d'adresse, bisigura ngo wihenze inzira uri gucemo. Abakobwa turi kumwe, haleluya. Abahungu turi kumwe, haleluya. Ababyeyi mwese, haleluya. Ariko tuvugana ukuri, uri kumwe na Yesu woja munsi y'igiti bigenze gute? Uri kumwe na Yesu ariko abantu ujye kwiha agateka, haleluya. Jewe niyo ndi muri vi nkapfa kumenya ko Yesu ari muri jewe, ntangira kuvuga nti Yesu ari kumwe nanje, ndumva atabwoba, ndumva atabwoba. Nubwo hasohoka rurangiza jewe ndasigara nta bwoba ngira, haleluya. Ubundi Yesu yakemura byose, yaravuze ngo nzabaheka hama nzabaterura. Arangije ngo ntimuzosaba amadeni ahubwo bazobasaba. Arangije ngo mbahaya. Hari n'irindi yavuze, yaravuze ngo mu Bisirayeli nta ngumba zizobamo, mufise ikibazo cyiza, haleluya. Muri wewe harimo inkomezi abantu batabasha kubona, muri mwebwe harimo abashobozi imiryango yanyu itazi, muri mwebwe harimo imbaraga abantu badatahura. Izo mbaraga nizo zije gukora imirimo muhiri wanyu. Ndasenga aya masango Imana yinjire mu muryango wawe, ndasenga ngo yinjire mu bana bawe, ndasenga ngo ugendane nayo mu kazi kawe, ndasenga ngo Imana igutabare. Oh haleluya, oh haleluya.